maison solitaire. Je sais un coin perdu, loin de la grande ville, encerclé de coteaux et de buissons épais. Un lieu calme et secret qui semble un vaste asile pour les cœurs affamés de silence et de paix. De blancs chemins fermés par de vertes barrières, des vallons regorgeant de blé, de rues et mûries, des forêts, des ravins, de profondes clairières, d'où sort l'odeur des pins et des pommiers fleuris. Il n'est pas de montagne, une côte un peu rase où l'on voit, ça et là, fumer une maison, car de sa masse la montagne nous écrase. Cache notre rêve un magique horizon. Aucun lac ne sommeille au sein du voisinage. Un lac est traître et cache en lui des coups de vent. Aucun lac, mais tout près, dans un lit de feuillage, un ruisseau gazouilleur, tortueux et vivant. Un ruisseau babillard dans l'eau toute moirée, au midi, pleut de splendeur avec le ciel, et dont l'onde a parfois, dans sa robe dorée, un reflet qu'on pourrait croire immatériel. Un ruisseau gracieux, semé de coquillages, dont on peut d'un regard embrasser la largeur, qui ne donne jamais le goût des grands voyages, mais retient près de lui le poète songeur. Je sais un coin rustique, un paradis de rêve, où sont de vieux lilas aux rameaux parfumés, où jamais les aulniers n'ont vu tarir leur sève, où de jeunes époux jadis se sont aimés. À l'abri de tout vent, au pied de monticules, entre des peupliers aux dômes retombants, pour nous asseoir à l'aube ou bien au crépuscule, nous aurons sous l'épaisse feuillée un vieux banc. Et quand tout tombera dans l'humaine paresse, que le soir étendra partout son ombre sœur, nous sentirons alors ainsi qu'une caresse descendre sur nos fronts sa tranquille douceur.